Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Tabuk horni 10ta bai tongo, tabuk horni mai chanai. Because tamni hinkhe ang beraiya balok kha, aboni bagwi vlogging bo khaina time maliya, tei kaisa hinkhe ani final year ni last exam 6 ni simi wngnai, 6 ni simi 14 jora. Aboni bagwi obono ani college life ni last exam tei kwrwi kha ani exam. Tei ani exam 6 ni simi 12 jora, sorry, 6 ni simi ani 14 jora ani exam. And kisa phano gap kwrwi, only Sunday o simi gap, haiya khe gap kwrwi, aboni bagwi onek dukhu dukhu wngwi tong tabuk. Aijono bo tamti tamti ma khaikha. Tei kaisa hwnkhe guys, ang bujiya ani college ni borok teachers rok tamo kobor na matha kharap da. Tamni hwnkhe ani end term exam tabuk, end term exam o ani kunu gap kwrwi, only Sunday o simi gap, uansuk naidi borok tam khaina muchung chini college ni borok, borok bokhorok kharap tongma hwnkhe. Haiphano ang se mano chini college ni borok chwngno graduation khaina mujakya, subject back phaina mujago, aboni bagwi borok gap riya chwngno, one day phano gap riya, end term exam phano one day gap. Guys, watwi wai tongjago kha. Watwi waman chao, kaham kok, watwi wathok, haiphano ani exam jini watwi wathong guys, ang bono kaisa wish khaio. Ani tabuk chwrai mood off wngjak, nok baba so, ani baba no phone, ani baba iko, ani baba iko. Nok no tei koi ba phunuk sinai, norok se ani vlog no skip khe nai khe bai khe wngna ba, ang to ani baba no always ani vlog o phunuk, mane always se mane most of the time ani baba no ang vlog o phunugo. Hinkhe ang sometimes ani baba no vlog o phunuk maya, tamni hinkhe ani baba office thango, hinkhe ang bai khe phunukna ba. Hai de ba guys, jephuru ang vlog khaio, jephuru ang vlogging khaio, aphuru ani baba bisa phaichoka. Jephuru ang vlogging khaio, aphuru ani baba office thangjak wngo. Hinkhe ang bagwi ang ani baba no phunuk maya, but ang ani baba no vlog phunugo, last time ang ani baba no vlog o phunukha. Nok se ani video no naiya, nok se ani video no skip skip khe naio, hinkhe bai khe wngna ba guys. Skip khe ta naidi, ang bagwi ang nokno bar bar sao, skip khe ta naidi ani vlog no. Naikha khe kaham khe naidi, hinkhe nok nugwi mano ani family members rokno, ani family members crazy, onek crazy, crazy. Hinkhe nok nugwi mano ani family members rok crazy khe tomung phunukmani bagwi, tomung phunukmani. Hinkhe ang nokno, nok bar bar, nokno abono ani baba no phunugo, ang nok se khel khaya, nok se skip khe naimani bagwi ani baba no siniya tei nukya wngwi paio. To next time o skip ta naidi, skip ta khaidi video no, vlog no skip ta khaidi, kaham khe naidi. So that nok ani baba no nugwi mana bagwi, nang ani pimples phaijago guys, belai sa samani buino ani pimples kwrwi samani, tabuk ani pimples phaihaikha abo karma se nango belai buino behengmani bagwi, eko naidi tabuk khe chwrai bo phaijak bo porina phu tabuk. Ang tabuk thusinai guys, ekdom bokhorok kharap wngwi tong tei porliya ang khelaka. Chwla bo kwrwi guys, chwla nai lai kisa single, ekdom single life wngna tabuk, ekdom dukho, single life dukho. Guys, tabuk ang thuma bachaui fresh wngkha, nai yang chini osa phaijak, sosom phaijak. Sosom bra no hai hini guys, comment o. Tei best of luck sadi because bini exam next month o, May o wngnai. Ani bo June o AIB exam wngnai o, bar examination, All India bar ta. Bini bo, bini khe to May o wngnai. 3 tarik. May ni 3 tarik o, hwnkhe ani khe May ni 6 ni simi tisa exam, ani final exam no ani sajak o vlog o no. Khe ang gana mwchang khe tongno, nokno phunuknai. Nai tam khe tonglai borok, tam khlai bwsari. Ri swnglai tonglaio guys. Naino kwchak kwkhwrang. Obo ama kannai. Nai mokol bori. Wow. Mokol bori color khaijak. O bwkhani color khaimang khaimang satisfy wngya bagwi mokol bori bo color ma khaikha. Emno promotion bai se ang o color khaimani. Nei. Bo kwnwi sola solai. Bo kwnwi solaiya. Bo kwnwi solaiya. Tamni hwnkhe ani ama no adopt khaio ang bagwi. Ani ama no adopt khaimani bagwi borok solaiya. Hinkhe o moi sa bai sol sadi. Moi sa bai sol, ani ama samno sol. Nok se mano ani ma bai romwi char jona bongni joma tei masa chwla. Hinkhe ani ama hinkhe samno sol. Ani moi kusum sol naikhe moi kotorno. Hinkhe ani moi khe samno sol sadi. Ani ama no da sol. Ya hinkhe kono da sol. Bo khe solaiya, mane moi kotor ya khe moi kusum no sol. Chwng comment o wait khailainai, no comment khaidi. Ekdom selai tongkha mar khe, daphano mai chaya kuphungni. Sosom no chwng tam khailainai. Buwi chwng bono. Abo ang ani bising thamugrana. Because selai tongkha mar khe, life is very much boring, boring, boring jak life. Tabuk kunu khaina kwrwi, college paikha tei bo unemployed wng painai ang. Aphuru tei bo boring life khainai. Tei koro duty ma khainai. Ano simi tei kunu tonglak. Tei onek selero life onek no boring, onek no selemaisa, tam khainai kun chapmaya, haiphano bo life onek boring, selemaisa. Thumbs up, guys. Mukti phaijak mar khe. Tobo tab sumo se mukti phaijak jao kha. Ta phungni mai chagrana, phung diporni ekloge mai chanai. Abo gym o thanai. Ang wish khai de wati phaitong, wati phaitong, wati phaitong, tamo wati phaiman chao. Ang wati phaina muchung. Soi soi o wati phai tini. Ye, tini wati phaina. Yes, wati phai tebo guys, wati phai di tebo. Guys, abo karai kosom ang ta baja khainai ma tongo. Because moisong ani bagwi bo nai kham kham. Moisong bagwi bo tei ani bagwi bo. Chwng ta power baja nai. To karai kosom chwng ta baja khailainai guys. Iko chwngma baja khainai. Ma bo thok use khaino. Okay, tabuk oro chwng thok rwlainai. Chwng thok kuphur sao do, omo kwchak hwnkhe hwnkhe ani pickles rwna bai chwng use khai ta. Ba chwng always thok kuphur mang sao. Semano do thok kuphur bai hwnkhe hwnkhe taste phaiya, ang bo mui ta mani je mustard oil bai je taste phaima hai. O thok kuphur bai hwnkhe taste phaiya po. Abo ta ang to semiya because ang to mamui soinya ba. Je buini khwnama o sao ta because guys, nok to semano ang mamui rok songya ani ma sa. Abo kuno proud khe samaya to ki ang mamui songya hai, abo kuno proud khe samaya, to be honest. Hwnkhe mane tam sanai ang mamui rok mane ang mamui songya tan parents rok. Tamni hwnkhe college thango phaio, thango phaio, thango amtwi mung busy hinkhe, hinkhe college phaikha hinkhe no, college ni phaikha hinkhe direct mai, mane mai chai paio, then gym o thang paio khaijak ang phabar. Hinkhe gym ni phaikha hinkhe no sometimes porio and then content, then ang tei content swnamo, mane videos rok swnamo. Abo amtwi kheno ani somoi thang bai tei advertisement sogwi mano abo rok videos swnamo. Sometimes advertisement swnamnani phano swnam maya wngwi thango. Hinkhe Sunday o bo same no, Sunday o phungo bachao, mai chao, hinkhe sometimes hinkhe waisa su haino mood phaikha hinkhe like kwtal recipe like Instagram rogo kaisa kun kwtal recipe bui upload khaikha hinkhe, hinkhe aboni naiwi songwi narwk naio. Aphuru simi songjago hai hinkhe normal day o ang songya, norok bo sai mano ani video o norok maximum naio. Ang jephuru songo norokno ang video khe phunugo, tamni hinkhe hinkhe ang phunukna muchungo norokno. Abo kisa show off khaina muchungo ta, but show off bo hinjakya, but nokno phunukna muchungo ta, share khaina muchungo ta ki, mane as ang nokno jotono share khai tong khe mamui songmano waisa su abo phunukna muchungo ta, because norok bo sao ki bai mamui song phunuk di, hai phunuk di, obai phunuk di hinwi. Tamni corona o norok nukkhna ang always no mamui, oi. Corona o ang always no mamui song phunugo norokno. Hinkhe tabuk to amtwi khe rok khailiya, tabuk to songliya ang. Hinkhe aboni bagwi nokno songwi phunugo. Ang iko Sunday o bamtwi no, Sunday o maximum ani Sunday, Saturday ani college kwrwi, tabuk to emne to tabuk to ang unemployed wngwi painai, tabuk to ang mamui songwi mano. Plus ang ri tangna bo tabuk swrwngnai. Hinkhe, hinkhe aboni bagwi tabuk hinkhe ang agi hinkhe college tongphuru hinkhe Sunday o, Sunday bai Saturday o ani je advertisement video phaimani jotono aphuru no ang swnambai je pending je ang to always no Saturday, Sunday simang video ma swnamo because ani normal day o time kwrwi swnam maya, college ni, college thang tongwi o, college ni phaio ang 3:30 o, aboni phaikha hinkhe no, ani college pai 3:30, college pai 3:30 paio. 3:30 paikha hinkhe 4:30 ya khe 4:30 rogo ya khe 4 rogo ang sokpaio Agartala o phaijai phaijai mane town o ani nogo sokpaio. Hinkhe 4 o sokpaimang sokpaimang no ang ready wngwi pha pha but 5:30 ya khe 6 o ang gym o sogwio. Hinkhe ayang ni phaikha hinkhe no 4 ya khe 4:30 20 rok bai je waisu gari mai hinkhe aphuru sokpaitwi sokpaitwi no ang ready wngo, chao, mai chao, mai chakha kisa rest ma khaio, then ready wngo, hinkhe no ang thangpaio gym o khe amtwi khe gym ni phai phano 8 bai thango. Hinkhe 8 bai kha hinkhe sometimes porio, sometimes kisa scroll khaio reels rok, kar sini namo se mamui song paio, hwnkhe aboni kheno mamui tei songwi maya, hwnkhe Sunday bo nokno sajak ki ang Sunday, Saturday khe jekunu ani pending tongmani je collaboration video aphuru ang swnamo. Hwnkhe aboni kheno somoi laikha, kuno explain khai nangliya guys rokno, because abo ang bo songna muchung tabuk baja selai sina mano bad sidi guys, da baja selai. Ang baja se ma thok kai tong ma khe. Amo song bagwi. Guys, baja selai ko. Thok, thok to tong kha. Oma, oma, oma ni nomo tini sak kham bai kha. Do ko gade, ko gade. Ayo, nwng ani phone romna ba. Yang jigi bo khaiji, jigi bo khaiji klai mang tong. Jigi bo khaiji abo na ko. Ko song bo tong ko. Kar ke, kar ke khamna. Mo, mo kisa khe maisa no phai kisa. Thok sokor di. Mo kisa khe beng sa. Thango bongnogo. Mai cha da bo chwng. Chao. Norok video khaima khe ma. Tamo, tamo jani, bujabai singkhe video sai se maliya kok se kok se. Iskor ana mano phwrwngni video khainani, ana ma tei rwngliya. Video khaina phwrwng suka ang bono Facebook upload khaina sao, Facebook upload khaina phwrwngni hinwi. Ang ana mano phwrwng nai suka hai phano bo rwngliya. Mwswng kha, bokhor kwrwi kha. Tamo botox treatment ma rwsinai ja. Mengko surgery ma khainai ja, sikla no rwna bagwi. Abo ta. Nai hegera nama, ang khai bo nama khe romung khe bate bor khe sida bang se. Hai joto aswk rok khe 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 jang ni. Abo ta. Nai bera. Thok khe sariya da. Nai tamo. Guys, nai di. Masa borok masa liya, kosom sa khe. Guys, ang ekdom single no, no kunu wan nangya. No kunu tension nangya ki bai norok single da bai nung si, ano mas comment khai ta Insta oi, ani yang phone, ani yang phone di. Ani yang phone de. Ani yang phone de. Ani nama yang phone, yang tola se phone goi tongo. Yang se bori mwkhango. Mas Insta o sung ta no, bai nung single sok se ya no, bwkhani bara khai hinwi. Hai sa onta. Na phaje mai mui ro. Wngkha pha. Wngkha, wngkha, omo simi. Guys, norok sai next video kaham khe khai de, khaina bo ringya ma, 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 ma. Guys, next vlog o ang ani ama bai nok comment khai di. Ani ama bai ani moi tok tei competition tongnai. Competition chalainai. Jon 10ta. Jon 10ta no. Jang pai gelak ta. Ispan pai tung try ma khai nai. Ko nos moi pai. Moi, moi. Ni ko. Pai kha. Okay guys, next vlog o chwng moi no, moi bai ani ama no tokti competition khaina khairiya comment khe sadi. No comment kwbangma khe chwng moi no moi no khainai tokti, tokti 10ta, moi bo 10ta, amo 10ta, tokti sa competition khainai chwng sabbi saiban. Chwng ale sa pai nai nai chwng. Hwnkhe no comment khe sadi chwng o competition no tuya. Yang moi mai sai tong. Kongnai tong. Kwchang tongkha guys, kongnai bai rikha. Tini tang wati wale, tang tang wati wale hino guys. Amsa tini khe wati wale tongmo, tini wati wale nango. Puri special. Bijao kha. Moi khe moi moi. Wati bagwi puri special. Sasam. Sasam bura. Sasam bura. O sa diet, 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 chalak, diet, taken diet. I samaya. Bingkun diet. Khupuyo, moi. Bini tini no nukha guys, bono follow khai di Matu no. Bini cosplay rok nai di, taken by. Bini mar story. Guys, sok sok amar khe. Whatsoever. Dogan ang jabo buini cooker rok khulugwi ribai, ale 10, 10, 12 bar. Sisriga tong tongma se khulugri o cooker khulugri se. Omo da mui mana mani wng satiro. Habo, habo. Wngkha. Thok bo manam namo, sa thok bo manam kha. Khayo. Tomato kwbang rijak bo. Tomato kumun bwla tei se abo khayo. Kumun rok khaya bwla. Local tomato kha bo. Amo se khayo. Hai dadi ba na tei sa he. Thok ne khaba. Ang saya. Gadung mana na sa. Kasi sai sak sai ne yo. Gadung mana na si. Ang chalok thang jera. Ang chabai khe tomo cha khama. Tamo chabai se na. Sa se no khe. Gadung mana na ki kani se. Na ma ya. Na, kasi ma sa khuna la ha. Hello, duta. Ipo. Tadi, ya ten mang sa kha. Bora gadung gudung, gadung gudung nari ke nai tong ninga vlog. Nai kin masa o. Diet, diet tip, diet. Diet. Diet ni hulu gari. Diet. Diet. Tadi. Ah, men tu kan review khale ta se. Taken. Tamo review? Taken. Taken. Abo mo jeng kaisa ni tabo. Bo tet tet khuluk ke. Sabo. Thokjakha na, nini bwkha nangjakha. Sisanda. Ang khe mui mui khe som pamai ma tong. Kanya. Kanya na. Ang mui thokjakha. Thokha ang mui kuchuk sen. Chal hai ma chagwi tong kha ba. Aman phuru di mukbang khai din sa phuru da. Mukbang khai hwnwi. Ang girinya. Mukbang khai sa de. Khna ha. Pressure kom khai. Pressure kom. Khna khna. Pressure kom khai khaini sa de. Rima singya se tension, depression kalaijak. Depression. Rima singya depression. Rima depression nangmani hinkhe. Ignore them, just eat. Kun depression kri cha ta mang tongni, tu sari. Depression kalaijak. मैं सोचती तो बहुत हूँ, मैं dieting करूँ। साले। Useless dieting. मैं नहीं dieting करेंगे। मैं नहीं dieting करेंगे, मैं मोटा हो जाएगा। Ay, abo thau. मैं मोटा हो गया ना, हैं? मैं मोटी हूँ, मोटी। बीन है, बीन। Tuju hai moi. Guys, o gunda swng paikha thunani bagwi. Tei nokno ang tini amsa kaham khe vlog phunugwi maliya, tamni hinkhe ang busy wngwi thangkha, gym ni phaikha hinkhe no phabat kai ani moisong puri sejak tongmani abo chakha, abo khe nokhorkha. Abo bai khe nokhorkha. Abo bai khe gym, abo bai khe nokhorkha ang. Khe nokhorma pore hinkhe bo video, nokhorma pore video swnamma tongmani watwi wai rwkha. Hinkhe watwi wama bagwi phone rok tikhlai liya. Swnamjak liya. Sorry guys, amsa kono special vlog kwrwi kha o jaga o.